Hello everyone, welcome to Swara and Tala Cultural Academy's YouTube channel. Now we are going to see Saptatala Alankaras. Chatushra Jati Dhruvatalam. Dhruvatalam is 1011, Chatushra Jati 4 aksharams. So 4 aksharams plus Dhritam 2 aksharam plus Lagu 4 aksharams plus Lagu 4 aksharams. Totally Chatushra Jati Dhruvatalam will have 14 aksharams. Sa re ga ma ga re sa re ga re sa re ga ma re ga ma pa ma ga re ga ma ga re ga Sare ga ma ga re sare ga ma re ga ma pa ma ga re ga ma pa da pa ma pa da ni da pa ma pa da ni sa ni da pa da ni sa ni da pa da ni sa ni da pa ma pa da ni da pa ma ga ma pa da pa ma ga re ga ma ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma ga re sa re ga ma re ga ma pa ma ga re ga ma
gama pada pama gama pama gama pada ma pada ni da pama pada pama pada ni sa ni da pada ni sa ni da pada ni sa ni da pa ma pada ni da pa ma da pa ma gama pada pama ga re gama pa ma ga re sa re ga ma ga re sa